fawr i chi. Ond i am ofyn cwestiwn i chi gyntaf. Sut ydych chi'n teimlo ynglyn â dod yma heddiw? Dwi'n mynychu protestiadau ers blynyddoedd lawer, ond bob tro yr ydw i'n gwneud, dwi rhyw deimlo bod fi'n gwneud rhywbeth o'i le, y mod i rwsyd yn hogan ddrwg, ella mod i. Ond da ni wedi cael yn cyflyru o oedran cynnar iawn yn do, i beidio tarfu ar y drefn, a mae pob bynnag sydd yn tarfu ar y drefn yn canbahafio. Ond o'n i bai fod pobl yn tarfu ar y drefn. Mi fydda gweision ffermydd yn dal i gysgu mewn llofstabal. Mi fydda plant yn gweithio mewn ffatriodd. Fydda gynferched ddim pleidlais. A mi fydda ni'n dal i dynnu'n hetia i landlordiaid. Mae rhaid i chi ym mhob oes gael bobl sy'n barod i darfu ar y dyfroedd. A nid dyna ydy'r tro cyntaf, nid hon ydy'r tro cyntaf i deulu Caerdigog wneud hynny. Achos ganrif a hanner yn ôl, mi ddaru Owain Williams, hen daid Richard Jones, benderfynu herio 2 landlord, y bobl fwyaf pwerus y môn ar y pryd. Eich adidus o'r stori yn llawn wrthoch chi. Ond asgwrn y gynnen yr adag yna, oedd hawl ffermwyr i gario gro a thywod o fai cemais. A mi ath Owain Williams a'n hwyr llys, mi fydd yna achos llys, a mi nillodd Owain Williams yn erbyn y landlordiaid, fel mai wyro yn mynd i wneud y tro hwn, gobeithio. Dydy natur landlordiau ddim yn newid. Falla bod i gwisg nhw, i diwig nhw, i haith nhw ella yn newid dros y blynyddoedd. Ond bwli ydy bwli ym mhob oes. A'r bwli yn yr achos yma ydy cwmni Horizon. Dim ond am ei fod nhw yn gyfeithog ac yn rymus, maen nhw'n credu y gallan nhw ddeud wrtha ni be i wneud. Y gallan nhw'n gorfodi ni, y gallan nhw yn tweithio ni, y gallan nhw hyd yn oed yn prynu ni. Ond, pen oedd y 2 ddyn pwysig na haf y llynedd yn mynd i fyny y llwybr tuag at fferm Caerdigog. Mi fydda bod wedi bod yn syniad i rywun sy'n brwd yn ei clus nhw hanes Owain Williams, a deud yr hanes. A deithyn nhw yn y ffarm yna, mae yna yr un teulu yn byw ers 300 mlynedd. Mae yna ach, mae yna hanes, mae yna draddodiad. Byddwch yn ofalus ohonyn nhw. Ond dwi ryw ama, tasa nhw wedi clywed, na fysa nhw wedi deall. Fysa nhw'n isio dallt, achos ydy pethau fel yna ddim yn bwysig i fwli. Un nod ac un nod yn unig sydd gan fwli, a chael ei ffordd ei hun ydy hynny, costiad a gostiad. Cai ffynon, cai stabal, cai chwaral. Dyna'r tir sydd dan fygythiad. Nid unrhyw dir mo hwn, nid tir gwastraff. Mae gan y tir yma enwa. A maen nhw'n anorfod gysylltiedig efo cae pant, cae pellan ac uwch ben rhos. Fedrwch chi'n tynnu lein trwy'r caea yma a dweud dwi'n mynd prynu hanner yr rhain. Fedrwch chi ddim, chewch chi ddim. A dyna sydd wrth raidd yr achos yma. Mae Horizon yn gwrthod parchu yn ffordd ni o ddiw. Tasa nhw'n parchu i wneud da fel hyn. Dyna fydda diwedd y mater. Ond maen nhw'n gwrthod ac maen nhw'n mynnu cael ei ffordd i hunan. Felly dyna pam da ni yma heddiw yma. Da ni yma i herio y bwli. Ac ella fydd yna bobl yn chwerthin ar yn penna ni a dweud, sgynnach chi'n pres, da chi ry fach, sgynnach chi ddim grym. Ond mae gynna ni un peth mae cwmni Horizon eisiau gael. Richard a Gwynda Jones, Pia Caerdigog. A da chi ddim yn mynd i gael o Horizon, ddim ar unrhyw gyfri. Dydy Pia Caerdigog ddim ar werth, a dwi'n meddwl falle na dyna'r cysyniad anodda i gwmni fawr fel Horizon. Mae yna rai pethau uwchlaw pris y farchnad. Mae yna rai pethau na fedrwch chi mo'i prynu.
Dallwch hynna Horizon ac ewch o yma, gorffennwch y mater. Does dim rhaid wrth Wylfa B. Dim rhaid i Wylfa B gael ceiac ardegog, ond does dim rhaid wrth Wylfa B o gwbl. Dydy o'n di cael ei sgwennu mewn carreg, dydy'r rhagluniau ddim di deud bod rhaid wrth Wylfa B. Mae yna ffyrdd amgenach o gynhyrchu hynny. Mae yna breitiad swyddi i'w cael nag Wylfa B. Achos ddim dyma'r tro cyntaf i'n irbuddio rhag oblygiadau gorsaf niwclear. Bydd ar un irbuddio yn y 60au. Codwch i orsaf niwclear yn Wylfa. A mi newidith y ffordd o fyw yn yr ardaloedd hyn, a dyna ddigwyddodd. Codwch i orsaf niwclear a mi fydd lefel canser mysg y bobl leol yn codi, a dyna ddigwyddodd. Codwch i orsaf Wylfa a mi eith y swyddi i bobl o'r tu allan, a dyna ddigwyddodd. Codwch i orsaf niwclear a mi roedd i'r farwol i'r iaith Gymraeg, a dyna yn union ddigwyddodd. Yn 2006, mi ath Estyn i ysgol Cemais a gwneud arolwg o nifer y siaradwyr Cymraeg. Wyddwch chi be oedd y canlyniad? 400 o blant ysgol Cemais sy'n siarad Cymraeg erbyn hyn. Mi roddodd Wylfa y farwol i'r Gymraeg yn yr ardal honno. Yn unig, mae'n achosi canser ymysg yn pobl ni, mae'n achosi cancer i'r iaith Gymraeg. Does na ddim consensws ar y mater hwn. Fel oedd Carl Claus yn dweud, mi fyddwch chi'n meddwl drwy feiriant propaganda Wylfa ac oherwydd y cyngor bod pawb ar yr ynys o blaid y cynllun yma. Dydyn nhw ddim. Does dim rhaid agor y llif ddora. Does dim rhaid adeiladu 5,000 o dai. A dwi'n meddwl os ydy'r swyddi mae gyd i bobl leol, pam fod angen cymaint o dai? Mae gan bobl leol dai yma'n barod. Mi fydd 3/4 swyddi yn mynd i bobl o'r tu allan. Dwi na hefyd eisiau tynnu'n het i deulu Caerdegog am grisialu y frwydr yma. Achos yn y bôn, brwydr y bach yn erbyn y mawr ydy hi. Brwydr y gwar yn erbyn yr anwar. Brwydr y cadarn yn erbyn y bwli. A brwydr hen hanes yn erbyn landlord newydd. Penderfynwch ar ba ochr ydych chi. Diolch yn fawr.